шарҵаз угәаларшәа амҳаџьырқәа рылабжыш. Урыстәылатәи аҳратәра Кавказ ампыҵахаларазы 1900 шықәсазын имҩаԥнагоз аполитика трагедиа духеит ашьхаруа жәларқәа рзын. Шықәсы рацәала анҵәара ақәымкәа аибашьра цон Урыстәылеи Кавкази рыбжьара. Хыԥхьаӡара рацәала ари аибашьра иалаӡыз рышьҭахь зыԥсы ҭаны иаанхаз рыԥсадгьыл ааныжьны ихҵәаны атәым тәылақәа рахь имцарада ԥсыхәа рымамызт. Реиҳараҩык мчыла ихырҵәаны Османтәи аимпериа иаҵанакуаз атәылақәа рышҟа идәықәырҵон. Ари апроблема лымкаала аҭҵаара знапы алаку дыруаӡәкуп аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Светлана Џьергениаԥҳа. Появление в Кавказском регионе Московского государства относится к периоду XVI века. С тех пор, как выразился известный в период Кавказской войны генерал Фадеев, участник Кавказской войны, мысль о владычестве на Кавказе стала наследственной в русской истории. Я хочу просто зрителям сказать, что я доверяю документам, и поэтому в своих вот этих высказываниях буду ссылаться на документы. Фадеев был сторонником активизации политики на Кавказе. Он говорил: «Западные горы должно покорить безотлагательно, не щадя для того никаких жертв». Сколько было погублено жизней адыгов, кавказцев, никто не считал, и вряд ли это возможно, потому что никакого учета не было. Все данные, которые имеются, кстати, на Кавказе за период Кавказской войны было много разведчиков, которые, вот, известный такой был Торнау, который некоторое время находился в плену. Никто не мог никогда сказать точно, какое количество людей проживало на Северо-Западном Кавказе. Поэтому сказать с точностью, сколько людей проживало и сколько выселилось, и сколько погибло, невозможно. Все цифры, которые приводятся, все они приблизительные. Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа шықәсы рацәала ицоз аибашьра ианаҵаха, ахҵәара аамҭа ианҭагыла, раԥхьа уи иаҵанакит аҩада мраҭашәаратәи Кавказ. Урҭ аамҭақәа рзын дара ахҵәара ирыцақәшәеит Аԥсны маҷ ҳәа иахьашьҭаз инхоз аԥсуа етникатә гәыԥқәа, асацқәа, хылҵысаа ҳәа зхы иазызҳәо аҳәҷаԥсаа, ҵәыџьаа, ԥсҳәаа, аибӷаа уҳәа Шәачаԥсҭанӡа иқәынхоз аԥсуаа. Урыстәылеи Кавкази реибашьра лаҵарамза 21, 1964 шықәсазын Аҳәҷаԥсы қыҭа Гәыбаадәы ианынҵәа ашьҭахь иҭацәны иаанхеит урҭ аҭыԥқәа зегьы. В 1861 году состоялась встреча между императором России и представителями адыгских племён в местечке Хамкеты, это недалеко от современного Майкопа. Там шёл разговор между представителями адыгов и царскими властями, и адыги, обращаясь к царю, сказали: «Мы готовы жить с вами в мире, готовы там сосуществовать, но единственная просьба у нас: не выселяйте, оставить нас на тех местах, где мы находимся». Такое решение вопроса не устраивало российские власти, потому что буквально год тому назад, в 60-м году, было принято решение о том, что адыгов на этой территории, в горах и на южном склоне Кавказа оставлять нельзя, потому что доверия к ним нет, и в случае любой внешней войны они могут оказаться противниками Российской империи. Поэтому предполагали их выселить на выделенные им места в нижнем течении Кубани и Лабы. Но дело в том, что предложенные эти места не устраивали адыгов, потому что те места, которые им предлагали, они, ну, не подходили для их образа жизни, для привычных сельскохозяйственных работ и так далее, поэтому они на такие условия не соглашались. И когда адыги сказали, что такое вот условие нас не устраивает, тогда император сказал: «Даю вам месяц для того, чтобы вы приняли решение и покинули эти территории». Так оно и случилось. Скорее всего, это было протестное поведение. Сейчас уже по прошествии многих лет я неоднократно сама себе задавала вопрос, а почему они не согласились вот и не поселились туда, куда им предложили? Они бы сохранились бы и остались бы. Может быть, не случилось бы то, что сейчас, что мы в таком меньшинстве на своей исторической земле находимся, да? Но, увы, история не знает сослагательного наклонения. И потом надо было понимать этих гордых горцев, которые не хотели принять условия, которые заведомо были для них неприемлемы. Убыхи в самом последнем этапе они заявили российским властям, что они все уходят поголовно, и это решение было осуществлено ими, что называется, безукоризненно. Они все покинули свои земли. То же самое садзы-джигеты, которые, садзы — это те же абхазские племена, просто на территории современного Сочи-Адлерского района, которые проживали, они тоже в последние годы войны просто все вместе взяли и покинули эти территории, к сожалению. Ашьхаруа жәларқәа Кавказтәи рыдгьылқәа ампыҵахала ҩнапахьы ианааига, 1866 шықәсазы Лыхнытәи ақәгылара ашьҭахь, ахҵәара аҩбатәи ацәқәырԥа иаҵанакны Османтәи аимпериа атәылақәа рышҟа идәықәҵан, дал-ҵабал иҭанхоз Маршьанаа зыԥхьагылаз аԥсуааи абзыԥқәа реиҳараҩгьы. Урҭ ишиашаз, иахьа иахьынхо аҭыԥқәа рышҟа инанамгаӡеит. Раԥхьа Балканҟа иагеит. Уа инхон 13 шықәса. Аха Османтәи аимпериа аибашьра ианаҵаха ашьҭахь, иахьа Ҭырқәтәыла иахьынхо аҭыԥқәа рышҟа еиҭахҵәаны ицар акәхеит. Шьоукгьы агеит Сириаҟа, даҽа шьоукгьы Иорданиаҟа. Ирҳәо исаҳаз, аибашьра, нас аурыс дҳақәло ианалага, адыгацәа, ҟабардацәа, аԥсуаа, убыхцәа зегьы еидгыланы аурыс еибашьит. Еибашьра инамхәо инаҟала, уаҳа ԥсыхәа анырмамуа, убыхцәа зынӡак ишықәырцаз иалацәажәоит. Урҭгьы, аурыс иҳәан, рҳәеит, ма шәҭыҵны шәца, ма шәыԥсыроуп. Убыхцәа рыԥсы адҵаны еиҳарак убра иҭаԥсит ҳәа, рҽадыршьылеит, рыдгьыл рҽадыршьылеит, рҽақәыршьылеит. Аха егьырҭ иаанхаз аиҳабыра аурыс аиҿагылара ушьҭа ԥсыхәа шамам анаҟала, инаскьаны имгылар ԥсыхәа рмамуа инаҟала, аурыс шәҭыц ҳәа, шәықәҵ ҳәа аҿҳәара риҭан, изымҭыҵуа инаҟала мчыла ақыҭақәа еизганы, аӷбақәа ирҭаҵаны, шәхьагалакгьы шәагаат ҳәа, амшын Еиқәа ибжьаҵаны ишықәырцаз, убри ажәабжьқәа ирацәаны иҳаҳауан. После того, как сдался имам Шамиль на Восточном Кавказе и замирение случилось, все вот эти военные силы, которые находились на Восточном Кавказе, были перемещены на Западный Кавказ. Силы удвоились, и сопротивляться такому натиску Российской империи было практически нереально. Это при том, что западные страны посылали какие-то отряды, контрабандой доставляли туда оружие, но сопротивляться, ну, было просто немыслимо. Силы были абсолютно неравнозначными, и сопротивление было бесполезно. Что случилось с людьми? Они приняли решение уйти. С 1858-59 года Северо-Западный Кавказ стал выселяться. Что касается Абхазии, то я имею в виду ту часть Абхазии, которую контролировал владетельный князь. Да? Два массовых выселения. Это после Лыхнинского восстания 1866 года и в результате русско-турецкой войны 1877-78 годов. Вот два массовых выселения случилось. Самурзакан вообще к этой территории не относился, потому что он в свое время был выведен из подчинения абхазского владетельного князя. Это отдельное было приставство, и оно там, вот, значит, территория от Галицги и, скажем, до Гагры, да, вот это вот небольшая вот территория. Это при том, что уже Дал и Цабал, уже там выселять было некого, там уже никого не осталось после Лыхнинского восстания, выселения 867 года. Так что после этого практически половина населения осталась абхазов на территории Абхазии к тому времени. 1817-1864 год — официальные годы Кавказской войны. За 64 года люди, которые столько времени оборонялись, чтобы защитить себя и остаться там, где они находились, ну, вряд ли их можно назвать, что они взяли и добровольно вот захотели и уехали. Если бы они хотели бы просто, чтобы их оставили в покое, они, наверное, переселились туда, куда им предлагали царские власти, да? Но они не считали это возможным, которые им предлагали, совершенно не были пригодны для них. Это были не те земли, где они могли бы что-то делать, жить нормально, так, как они к этому привыкли. Поэтому, кроме как Россия и Турция, больше никого не знали. Поэтому единственное, куда они могли направить свои стопы, это в Турцию. Рыԥсадгьыл аҿы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ианымшәаз, нхашьа рмоукәа ахҵәара ахыӡаара иақәшәаз, акырӡа ирцәыуадаҩын рыԥсеиԥш бзиа ирбоз рыдгьыл гәакьа ааныжьра. Аха уаҳа ԥсыхәа рымамкәа рымҩа хан ирзыԥшыз ахьырзымдыруаз атәым дгьылқәа рышҟа. Рыԥсадгьыли дареи реидыҵрагьы даара агәаҟрақәа ацын. Сара исаҳауан, сабхәа егьи иаласҵәон, исаҳауан, ҳанцоз, аӷба ҳанҭарҵоз, ҳалақәа ҳахьҵәуан. Ҳажәқәа ахәаа ишхәаауаз ҳарылганы, ар ҳалганы, ҳааганы ҳҭарҵеит ҳәа, убас ирҳәоит ҳәа иҳәоны саҳаит. Ҳаиԥхьаӡа иҳамоу ҳамамкәа, иаҳшәаҳҵо акәымзар, акы ҳзеидымкылаӡакәа, убас ҳшықәҵан ҳашааз ҳәа иалацәажәон. Люди жили общинами, и решение, которое они принимали, должно было удовлетворять всех. Поэтому это решение никого не могли заставить насильно. Жизнь заставила их принять именно такое решение. Когда они стали постепенно спускаться к морю в ожидании транспорта, а транспорта, ну, кто мог заранее знать, какое количество этого транспорта необходимо, им там приходилось на берегу ожидать полгода, год целый, в ужасных условиях. Много людей умерло, ещё не успев погрузиться на эти перевозочные эти транспортные средства. Погибали там, сколько детей заболело, даже известны факты, что их забирали там местные люди и выхаживали каких-то детей. Но как бы там ни было, перевозили самыми что ни на есть подручными средствами. Частные перевозчики, которые нагружали свои барки людей до беспредела. В пути, где не хватало ни воды, ни питания, люди умирали просто на этих судёнышках, их действительно выбрасывали в море. Вы знаете, что у абхазов до какого-то времени вообще даже рыбу не ели. 10 шықәса рыла еимакра ҳаҿуп иара ахьӡ мацара, амҳаџьырра зыхьӡу иара атрагедиа аӡбахә аҳәаӡом. Ари аҳәынҭқарра дазнеишьоуп, амилаҭ азнеишьоуп. Иара хатә гәаԥхарала иқәҵыз иахьа еиӷьу аҭыԥқәа рҿы ицон. Ушьҭа Урыстәыла дуӡӡа аҩызара ҳазҭаз, анапы ҳазҭаз аҳәынҭқарра ҳацәымшәароуп, аҩызара ҳзырур ҭахуп, даргьы ҩызаҵас ҳрызнеип, иҟалозар, аҭоурых, шьҭахь инҳажьыз аҭоурых аиашарақәа иаҳҳәалароуп. Ани иашьҭаланы аԥсҭазаара ԥшӡа иара иашьҭаланы ицоз иҽишьӡомызт, ихәыҷы амшын дышьны деиҭаӡомызт. Уи иахьӡу трагедиан. Трагедиазар ахьӡ аҭарагьы, асимвол ацәыргарагьы, абаҟа ақәҵарагьы, азнеишьагьы, ашәҟәқәа рыҭрыжьрагьы, ишԥасҳәари, иахьынӡалшо ала аинтеллигенциа иаадырԥшыроуп ҳтрагедиа зыхьӡыз. Сара хатә гәаԥхарала ицаз итәы, сара хаҭала избеит, Ҭырқәтәылатәи аԥсҭазаара аныцәгьаз, Европаҟа еиханы ианцоз сақәшәеит, 70-тәи ашықәсқәа, 60-тәи ашықәсқәа. Аха Арыстиа уахь ианцоз амла акракәын иҟаз. Қьефқьен шәахьнеиз ижәбеи, иарбан аԥсҭазаара бзиаз уахь иназгаз? Қьефқьен мацароума абри амшын Аҟәа Баҭым инаркны лахьхьи Аладанӡа Ҭырқәтәыла ахи аҵыхәеи зехьынџьара атрагедиа аазырԥшуа абаҟақәа иахьа ишьҭоуп, анышәынҭрақәа гжуп. Нхыҵ Кавказтәи ашьхаруа жәларқәа аныхдырҵәоз, урҭ ирыцны Ҭырқәтәылаҟа иагеит Левент Џьанымбеи иабдуцәагьы. Наша қыҭа находится сегодня Карачаево-Черкесская республика, Гум-Локыт называется. Наши предки, первый мой прадедушка Асланбек пришёл в Турцию. После него был у него сын Умар, у него сын был Ахмед, у него сын был Дауд, и у него сын был Билал. И я тоже, наверное, шестого уже бываю, вот, я тоже Билала сын. Вот. Наши предки ушли из Гум-Локыта 1861 и 2 года. Продолжал это после Кавказский русский война. Они депортировали оттуда. Ахҵәара ахԥатәи ацәқәырԥа ҟалеит 1877-78 шықәсқәа рзы Ҭырқәтәыла-Урыстәыла реибашьра ашьҭахь. Усҟан амшын нырцәҟа иагеит 90% рҟынӡа аԥсуаа. Аԥсны инхаз рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷын. Урҭгьы ахара зду ажәлар ҳәа ахьӡ рыхҵаны, амшын иахьазааигәоу аҭыԥқәа рҿы анхара азин рымхан. Второе массовое переселение — это во время русско-турецкой войны, о которой говорю, 77-78 года. Там обстоятельства были немного другие. Когда началась война, на территории Абхазии находился небольшой гарнизон военный русский. И более там войск не было никаких. Основные военные действия проходили в Закавказье и на Балканах. Основные. Это место не считалось важным с точки зрения военной. Да? И когда российские власти узнали о том, что предполагается десант в Абхазию, то было принято решение, вот этот российский гарнизон русский, который там находился, что он должен покинуть Абхазию и уйти. Так и случилось. Вышло так, что русские, которые обязаны были охранять эту территорию, покинули. А на территории Абхазии остались разоруженные после Лыхнинского восстания местное население абхазы. Когда турецкий десант высадился, русских уже там не было. Они ушли, потому что не были готовы, и силы были неравными на этом участке. Поэтому, когда состоялось оттуда выселение, то русские тут не присутствовали. Турецкий десант, среди которых были и абхазы, выселенные после Лыхнинского восстания, вот они сыграли главную роль по выселению абхазов в этот период. Так как точных цифр тоже нет, но, как считает Георгий Алексеевич Дзидзария, который специально этой проблемой занимался, то в этот период было выселено до 50 тысяч человек. Ну, это тоже примерно, потому что никто точно не может сказать, сколько человек было выселено. Вот тут вот действительно насильно хватали. Какая-то часть уходила добровольно, но в массе своей людей насильно сажали на корабли и отправляли их в Османскую империю. Амамзаара арыцҳара иҭагылан акыраамҭа атәым дгьылқәа ирықәнагалаз ажәларқәа уа иахьнанагаз. Ирызгоз усгьы имаҷын ианцоз, рынхара-рынҵыра аиҿкаара, афатә-ажәтә аԥшаара ауадаҩра дуқәа ацын. Гәаҟра еицәа гәаҟра убеит ҳәа шырҳәо иҟан уаҟа иахьнанагаз изыниаз аҭагылазаашьагь. Еиҭаҳәарагьы гәыԥжәагоуп, иузеиҭаҳәаӡом. Рыцҳароуп, амлакроуп, аԥсроуп, ақәылароуп. Уаннеи, ухәыҷы амла дакуеит, уҭаацәара амла иакуеит, иҟауҵои, иухаҵгылоу аӡәгьы аӡам, абри адгьыл шәа ишәтәуп ҳәа анхарҭа ҭыԥ дмырбаӡеит, абна иаларышит, амшын аҟәара иаларыжьит. Усҟантәи аԥсҭазаара еиҭаҳәашьа амаӡам, ирзеиҭаҳәаӡомызт, избан дареи, ԥсуак, хаҵак, ԥҳәыск дызусҭазаалакгьы зегьы рзы хьымӡӷын. Еибашьра иҳаҵахама, ҳаиааима, уи аӡбахә акәӡам, рыцҳарыла џьара ухәышҭаара уамхны, џьара уахьықәрыԥсо адгьыл аҿы. Уи рыцҳаран, трагедиан, аԥсуа ихьымӡӷышьон азы иҳарҳәаӡомызт, шамахамзар, иԥхашьаран ҳара ҳзы. Егьа иҳаҳахьеит, арахә ӷьычны рхәыҷқәа акрырҿарҵон, ахш рымаӡамызт, ирфаша аџьықәреи рымаӡамызт, изышьцылаз ацыфа рымаӡамызт, иара зынӡа акымзарак ахьрымаз. Ахҵәара иақәшәаз ажәларқәа иахьықәнагалаз аҭырқәа идгьыл аҿы раԥхьа ианнанагаз аамҭақәа рзын анхара уиаҟара рҽадырцаломызт. Избанзар, рызегь агәыӷра рыман, аамҭалоуп араҟа ишыҟоу, рыԥсадгьыл ахь рымҩа аартхоит ҳәа. 50 шықәса раҟара анҵы ашьҭахь ауп еиҳа анхара рнапы адыркыло ианалагаз. Именно где я родился, Кайсери города, там старики всегда говорил, вот, первый, когда мы приехали уже в Турция, они небольшой доме, особо небольшой кунак строили, они просто типа балаган, маленькие домики строили, потому что всегда они думали, что мы вернём, мы вернём. Это потом, уже после, может, 50 лет они начинали, чтобы, и думаете, вы уже другой властом живёте, с другой языком живёте, вот. И постоянно над нас контроль, вот. Мы как качественные, хорошие гражданины в Турции, об этом разговор нету. Ну, турки очень уважают нас, у нас как хорошо отношение. Но думаете, вот мне даже стыдно, сейчас я хотел бы со своим языком вам объяснять все, вот. Но, ну, слава Аллаху, у меня есть уже сын, разговаривает со своим языком. Вот это мне всегда мечта была, чтобы мой дед будет разговаривать у своим дед. Вот. Даже это чувство отношение имеет с этим день траура, вот, 21 мая. Аҭоурых ирзаанагаз атрагедиа ду иахҟьаны, иԥсаҟьаны атәым тәылақәа ирылаԥсаз аԥсуаа еиҵагылаз абиԥарақәа раҳәараҵәҟьа рзыгәаӷьуамызт изыниаз ирхыргаз атәы. Убриаҟара ихьаа дуны ргәы иҭан агәалашәара рзымгәаӷьуа. Аԥсны аӡбахә умак ирҳәаӡомызт, аха еиҳабацәа ари аҿар ҳахьырааӡоз, шәааи абри абас абасоуп ҳәа изҳәоз аӡәгьы ҟамлаӡеит ҳа са сахьынхоз. Аха нас дара абыргцәа усҟан 80 ирҭысхыз егьиз, 70 ирҭысхыз егьиз, нас дара-дара еидтәалан ианырҳәалоз иаҳгәалашәан, абрахь ишхароуп џьара нхыҵ абри амшын анаҩс ихараӡаны, егьиӡаны ҳакәын ишаҳдыруаз. Иԥсаҟьаны Османтәи аимпериа иаҵанакуаз атәылақәа ирылаԥсаз ашьхаруа жәларқәа зегьы еицырзеиԥшын ари атрагедиа. Дара уа иахьнанагазгьы џьарак индырхаӡомызт, адгьылқәа ахьҭацәыз, ауаа ахьырҭахыз аҭыԥқәа рҿы индырхон. Кавказтәи аԥсабара иашьцылаз ауаа иҟан шәаԥыџьаԥк рымбаӡо ацәҳәырақәа рҿы анхара анрықәшәозгьы. Отправили их в южную часть Турции, где Адана город. Ну, там тот время, сколько трудно период, малярия и дизентерия, от много болезней, много кого-то оставили, умер. И они решили другое место, ещё горное место приехать. До сих пор ихнее кладбище там лежит. И потом мы пришли опять в Средняя Анатолия. Некоторые начинал жить, который где я родился, Кайсери. И некоторые ушёл в Йозгат, и наши предки тоже. Некоторые ушёл ближе на Кайсери города, горная территория, ну, другое названием город Адана. Начинали уже там жить. Гумлокыт в Турции есть, по-моему, там четыре Гумлокыт есть. Даже пять Гумлокыт есть. Все из один дерева, из один корня. Но они потом разные места начинали жить, разделили их по поводу тот время Османского империи, что была ситуация. Ну, так нуждали их и разделили. Но все названия одинаково. Одному город Йозгата находится, одному город Кайсери находится, и три находится город Адана, который наши дерево тоже там находится. Лаҵара 21660 шықәса Урыстәылеи Кавкази рыбжьара ицоз аибашьра анынҵәаз амш итрагедиатә мшны аҭоурых адаҟьақәа рҿы иаанхоит. Кавказ ашьагәыҭа жәларқәа ахьыҟазаалак аԥсадгьыл ацәыӡреи ахҵәареи агәаҟреи ирымшны ргәаҵа ианхалоит ахааназ. Раԥхьаӡа сара хаҭала ианизбаз, 91 шықәса аамышьҭахьтәи 92 шықәса маи амзазы иазгәаҳҭан, ишәгәалашәозар акәхап, акадрқәа сгәалашәоит иахьа астадион ду аҿы Аҟәа имҩаԥаҳган, астадион аҟынтә афакелқәа ҳаманы, ашәҭшьыҵәрақәа ҳаманы, амшын аҟәарала иахьа амҳаџьырра захьӡу амшын аҟәара амҩала, иара ахәы ахьышьҭоу аҟынӡа ҳааны, убас иазгәаҳҭан, раԥхьаӡа идууп ҳәа. Аамышьҭахь еиҭа исгәалашәоит, абри абратәи ашьаҿа дуқәа анааҳҵа аамышьҭахь, абри ҳҳәынҭқарратә еилак абзоурала Ҭырқәтәылагьы уаанӡа иҟазҵақәоз, изхашҭыз егьиз еиҭа рырҿыхра ҳалаган, Ҭырқәтәылагьы иахьа Аԥсны аасҭагьы еиҳаны имҩаԥыргоит, Кефкен захьӡу, массала иахьхыҵыз, иахьҭахаз, иахьжу рнышәынҭрақәагьы ҳәа иахьа аҭыԥ аҿы иахьа ргәалашәарақәа еиҭа ирхамышҭырц азы, иааиуа апоколениақәа иддырҵарц азы, ҵыԥх аахижьҭеи аусурақәагьы цоит. Кефкен административное управление захьӡу ақалақь иахьадҳәалоугьы аиҳабыраҿы аҭыԥ алхны ацхыраарақәа ҟаҵан, убрагьы абаҟа ргыларазы аусурақәа цоит. Аҳәынҭқарратә азнеишьа ауны ианызба, убас агәаанагарақәа сызцәырнагеит, зегьы ҳцәымыӡӡеит. Аҳәынҭқарра ари атрагедиа иахаҵгыланы ҳԥеиԥш абас иҳааӡо, ҭоурыхдыррала иҳааӡо ҳалагазар, ушьҭа аӡра ҳақәӡам, ушьҭа ҳажәларгьы ҳарҿыхартә иҟоуп ҳәа агәаанагара сызцәырҵит, аиашазы. Ари амш аҭоурых аҿы иааннакыло аҵакы зыԥсадгьыл аҿы инхазгьы, иахнагазгьы, иахьыҟазаалак ирхадырмышҭуазароуп. Иргәалашәозароуп уи иацыз агәаҟрақәеи арыцҳарақәеи ианакәызаалак. Уи хәарҭоуп аҭоурых азы мацара акәымкәа, аԥхьаҟатәи аԥеиԥш азынгьы. Даҟьа еиқәаҵәоуп, ҳәарада. Убри еиқәаҵәара ҳхамышҭуа, аӷарабжьаҵара акәӡам исҳәо, зҭоурых ззымдыруа иԥеиԥш изааӡаӡом. Аҭоурых иагьа шәышықәса рыла ицаргьы, умак аҽаԥсахӡом. Аӷа дӷоуп, аҩыза дҩызоуп, агәыла дгәылоуп, аҭынха дҭынхоуп. Ҳҭынхеи, аҩызара ҳзызуеи, аԥырхага ҳзызуа ҳхамышҭкәа ҳхәыҷқәа ҳааӡалароуп. Убри ауп са издыруа. Азнеишьа, шьоукы ргәы иалсуазаргьы, аиаша сымҳәар сылшаӡом, иахьа иқәҳаргылаз абаҟаҿы аасҭа иунарбоит азнеишьас иаҳҭаз. Аҳәынҭқарратә азнеишьа цацыԥхьаӡа аҽаԥсахуа иалагоит. Абра сыбжьы заҳауа зегьы рахь схы рханы исҳәоит, ажәларгьы, аиҳабырагьы, аҳәынҭқаррагьы. Ҳазҭагылаз атрагедиа рыцҳара аӡбахә зҳәо абаҟа иаҳзаамҵозар, хәаҳә мацара шьҭазар еиӷьуп. Иахьа иҟоу иара иаанагаӡом, иара аӡбахә аҳәаӡом, атрагедиа аанарԥшӡом ҳәа агәаанагара сымоуп. Аԥсны шьоукы имарҷ ршьуазаргьы, сара сзы доуҳа дуӡӡоуп. Шәкы бжаки ишәшықәса раԥхьа иҳамаз аҳра еиҭа ашьапаҿы амцабз ааҳарԥшит. Еиҭа, иахьӡуи, аԥсуара адгьыл иҵаҳамҵароуп, иара ахала иҵиааит. Ушьҭа аԥсҭазаара адҵа ҵаҳҵароуп, иаҭаху аклимат азыҟаҳҵароуп, ҳахаҵгылароуп, азин ҳамаӡам Малая Абхазиа аҳәара. Ҳара ҳзы ҳәынҭқарра думоуп, ихәыҷызаргьы, имаҷзаргьы, са истызар, хаҵаҵас, ԥсуаҵас самҵасны искызароуп, аӡәгьы исымҭароуп. Ҭоурыхҭҵааҩык убас иҳәеит, ҳара ҳабдуцәа иаҳзаанырмыжьӡеит абри адунеи, иҳәеит. Ҳхәыҷқәа ҳԥеиԥш, иҳәеит, ауаа раҳа ирымаҳхит. Уаҩҵас шьҭахь ираҳҭароуп ҳхәыҷқәа, иҳәеит. Иахьа алыхәмарра азин ҳамаӡам ҳҭоурыхгьы, ҳҳәынҭқаррагьы, ҳаԥсадгьылгьы. 40 шықәса ҵуеит сара ари амаи 21 ашархиара аџьабаразы ҳәа аизара шыҟаҳҵоз, шеиԥаҳгалоз, убарҭқәа ҟаҳҵо ҳалагеит, 40 шықәса сахануп. Аԥсҭазаара, ишыжәбо, ԥхьаҟа ицоит, абзиарақәа убацыԥхьаӡа ацәгьарақәа рызегьы ухашҭуа уалагоит. Араагьы ус иауп. Избоит сара нас, Ҭырқәтәыла смааиӡакәа аԥхьа ара, абри ақырҭқәа анаҟаз, ара аизарақәа шымҩаԥыжәгоз, ишаҿагылозгьы, ара шымҩаԥыргоз избон. Абри ҽазны иаҳхаҳамго, иаанхаз абас анцәа иҳаимырбо ҟалааит ҳәа сазхәыцуеит. Аҭоурых иухашҭыр, аҭоурых ҽакала аҽугәанаршәо. Это самая грустная дата, потому что окончание войны — это окончание истории Северо-Западного Кавказа. Понимаете, это трагедия, трагедия, без преувеличения я говорю. В том числе и Абхазии. Если бы не случилось вот то, что случилось вот с выселением, не произошло бы то, что мы вдруг на своей исторической родине оказались в меньшинстве. 21 мая 1864 года состоялся на Красной Поляне парад победы русских войск в Кавказской войне. Трагическое для народов Кавказа. Вот таких вот два непримиримых праздника и трагедии. 19-тәи ашәышықәсазы Кавказтәи ажәларқәа зҭагылаз атрагедиа иахҟьаны ахҵәара иақәшәаз 150 шықәса инарзынаԥшуа рҭоурыхтә дгьылқәа рышҟа агьежьрагьы иақәиҭымызт. Хыԥхьаӡара рацәала ишыхдырҵәоз иаҿурԥшуазар, имаҷыҩзаргьы, иҟоуп арахь ихынҳәны анхара-анҵыра иаҿугьы. Ну, жить Абхазия, я говорю, много минусу можно говорить, много плюсу можно говорить, но ради Аллаха это есть. Вот. Это наша родина, главное, это есть. Вот. И мне радуется, что как дополнять свои мечта и жить в Абхазии. Мое продолжение всегда будет со своим языком разговаривать и у своей страны. Но это так и есть. Мне это радуется. Мне другой план нету, что-то и вернуть. Я, где надо вернуться, я уже вернул. Вот. Я, вот это последняя точка. Я люблю свою родину. Кавказтәи ажәларқәа рзы итрагедиа духеит 19-тәи ашәышықәса изҭанаргылаз. Усҟантәи аамҭа дара ирыннаҵаз ахәра аӷьара ақәымкәа иаанхоит ахааназгьы. Амшын нарцә иагаз рҭоурыхтә дгьылқәа рызхьаара ршьа ишалац иалоуп. Араҟа иҭаҵәыз адгьылқәа дара ишырзыԥшыц ирзыԥшуп ихынҳәуазар ҳәа. Ажәлар ргәалашәараҿы хашҭра рықәымзароуп ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа, урҭ уаҳа аҭоурых аҿы ҭыԥ рмоурц азын.